Jotono no hai chini channel JK Tripuri khorangba lamsogo. Chini tabungni jorao sikla sikili rok hamya lamao thangmani no tei jongo channel ni bisingtei saiman lainai. Uila hinke chorai eba sikla chasoloksa jorao jotoni no bukha berayo amo kaisa natural no. Amte hai jora kisa chula buri kaisate kaisa attractungo tei o attraction no borok hamjakma hani wansugui nogrogo buri eba chula tlang thanglayo. Hinke buma bukharok bo achorai jorao no borok ni bwsarok no kairio. Tuise phaiga hinke tei tam khaisinai hini. Hinke a sikla chasoloksa rok kwlok yagolo borok ni bwkhabo teruk slaijago. Ulokhe chung haikeno bihik bwsa eba bwthai bwsa tongtei alka chula eba alka buri bai chaswmai tongma rok nugo. Amo rok no kasi manai chini buma bufa simino nini bwsa khasiya kho nung siwo. Hinke nogo buri phano eba chula phano tubu hinke tuisi phaiga tam khaisina hinga karei. Borok no kaham kok bai bujokdi tei ulo kainai kaham ke poridi career namdi hini bujok khordi. Kogono tongo hakili furuno jesapano manino nung kaham ke tagmano ya hak taragno nung jesapano snamna naidi nung kaham shape kuno dino phano rui mangala. Hinke baksa sikla rokhe girlfriend boyfriend bai yakar kalangjago hini kha thuyi khoroksa no pogna bagai tei khoroksa bai thango tei a khoroksa no pogna bagai tei khoroksa bai thango. Haike mang thangte bobui bai ulokhe characterless honjak thango. Tei baksa kheba Hamjakma maya hini pogna bagai drugs tablet hai mani rok bai gedal thango. Chini dophani sikla rok no angkoyo norok ni breakup rok ongkhe norok hamya mani rok bai gedalya kari sakni bagai wansugdi haike nini ma phani bagai wansugdi. Nini buma no bohogo 9 month ostokhe toni mani nono yag romoi himna phurungmani nono kok sana phurungmani nini ma phano no charana bagai sapung samung tangai nono charmani. Nung o kisa uskang phainai chula eba buri nono yakar siklangkha bini bagai nini bukhano butharnani eba nung suicide thaina rokhani wansugya kari nung tongthokdi nono kebo yakar kalangkha hingke tangai hingke a borok hamya nung bo bai kakha amono nin bagai kaham nung wansugdi ulo nung kaijak pai bwsabuti ganang khenono kagrokha hingke nung tamong thamong abagi jora tongsasak omti hai hamya borok nono yakar kalangkha amon nini bagai no kaham. Amono amtui borok chaya rokni bagai nini buma bufa nini bagai asuk khaimani no tapongdi nini life no kaham swnamdi. Kogono tongo rangchak jesuk khamo amsuk no chungo hini. Kha khayo o video norong bagai nangkukmani wngkhana hini.